YouTuber. Ini kan masih itu sama televisi. Oke guys, kami bereskan pada Ibu Ida di Teluk Kayu Putih. Alhamdulillah kulkasnya sudah jadi. Tinggal satu lagi guys, satu lagi nih. Ya, satu lagi nih. Yang kecil, yang satu pintu. Guys. Ya guys. Ini yang punya rumah nih, tengok nih. Nah, yang punya rumah nih. Nah, itu yang punya rumah tuh, ya kan? Nah, itu yang punya rumah tuh, guru MTS Pulau Batu. Guru MTSN. Mantap yuk, dinginnya yuk. Nah. Banyak kan? Ini ada dingin. Kita mau dingin lagi nih. Biar aja dulu. Ya biarlah dulu tengok. Biar apa nama? Overload. Overload aja. Bagus ya. Kalau amonia tuh mas. Lalu yang bawah sih kan dingin ya. Udah 24. Overloadnya udah dingin. Melo mas. Iya. Rada bagus. Hah? Rada bagus nak dibuang nak. Nah, dibuang ada yang dikasih sama orang yang nggak punya tuh. Yalah. Kalau nggak punya tuh dikasih siapa mau ya. Jadi saganya singkat banyak itu satu rasanya satu, ini satu. Iya. Ini gejalanya kenapa? Tahu lah dulu tuh malah lama. Udah dingin apa-apa.
Sorry,